mau ho buru. Asirana marsak doi dah ho. Dipikir ho. Odo Bapak, neng adok kudok tuh. Ya buru, dok kemana nih kami? Nunggu para adir aku gabe dokter Bapak. Jalan ngamar si ajarau. Alai, dak kuboto alau para adir lau batu pau ni sude. Waktu si do buru ahana di rami. Uboto doho ning tur smart sekolah. Alai, darong ya pinta lau pas sekolah ko buru. Unang gabe lungun roham Bapak. Jalan ngamar si ajarau harian dot borngin. Alai, herana marisuang doi, anggo soboy utoruson. Alai, dang da boyu paksao ni nadir haki Bapak. Dek napistar doho buru. Bangga do tuho. Alai si patah dang songon hinalomon ni rota pardelaran ni mulun. Alai dang nam dokot ikut kabe mandil ho. Kurang do pedalan na buai lau patupon. Pinarsitan ni rohami sudi. Uboto doi Bapak. Holan perlu tiki doa lama mikir honi sude. Ito, dan porsi ada piaw dan boy kuliah. Jujur do juara di sekolah. Jala sudah do membuat do untuk mana bisa. Ido ni anangi, alai muluna kuliah, dang boy hola na bistar. Godang do biaya lo tu si. Jala dang boy si paksao ni, marni da paru kilok tak muaingon. Alai ni do ko itu gabi jol mana sukses. Jol mana gabi si banggawan di keluarga ta. Pos marhamangi, tong do adong na pinarsita ni aku. Alai, adong do tikinai saat sudah akan na pinarsita ni aku. Jala, hope totong iko dingga do marsi aja, dangi. Ido itu, marjanji doa do ikon ringgas doa marsi aja. Jala dan marlem-marlem bau tu sudah parsi aja roku. Sophia, Hadi James. di foto ho do. Hadi James. Adong berita na uli na nang hudok tu ho. Berita hai. Di jalo do di perguruan tinggi. Itu tuh doi. Bah, masalah doro aku mabege. Tutu dohonian madapot toni. Alay Sophia, meloho boha. Nunga di daftar ko dirim lau mandohoti ujian lau tu perguruan tinggi tu jurusan dokteri. Radang kuliah tahunan. Mau do situasi ni keluarga ku tikion. Jadi, kutu dado kuliahku saunarion. Oh Sophia, dang taringot au tu si, dang nalao gabi mangar saki roham. Dang pola boai. Nungara dero aku mangado pisudeon. Tamado marlas niroha alani akan na diulon. Jala, au pe. Do marlas niroha tuh. Adong do pe pakirimo kutuari nanengro. Asing do memang dalakku siako. Alai, na porsia do au tu diriku sendiri. Buru, adong lo neng huata itu ho taringat tu persikolanmu. Nunga malat hu pikir jalan nunga hok pajeriaku. Naga beta garis tu hamatei asa boy lau pasikolako. Buasa Bapak. Takas do di boto Bapak. Siana humatai do halang sinamot tak. Jala, mulo di garis Bapak humatai. Sia dia marone si pangarot tak. Persia daw na boy do hita dapat hangulon dang na ikon sian hamatei. Pos maroham jalan na paling rikot ikon marsiajar mohodo dinggan asa nang marisuang sudi akan atau law ni. Unang pola berpikir taringot tu hamatei. Pas itu tu maparsikulanmu. Unang bimadili ho jala dapat sudi akan apinarsitan ni roham. Boleh tidak Bapak? Huboto do na maruk kilita. Alai, buah masa boya umar sikola na ikon garison di Bapak do humatai. Jala, upar situ tu pe na marsikola Bapak. Asa unang boy be di lala Bapak do si Jason na haciti. Bangga do tu hoborku. Waktu do masudi maritihi di akaulan. Jala bangkit mo siyan halungunan ni nata dopi. Jala mau ngasih aku unang lupa ho keluargam na marukil jala na marjuang asa boy hasil. Una boy parbo daria asal masa